مرة أخرى بتحضير كالعادة مع تحضيرات العيد. اليوم جينا بكيفية جد بسيطة، وهي عبارة عن كاطو غوفريت يتخدموا بالعظام مسلوقين. Nous sommes revenus pour faire une nouvelle recette toujours pour l'Eid qui s'appelle gâteau gaufrette. لهذه الكيفية نحتاج 250 غرام زبدة. Pour cette recette, il nous faut 250 g de beurre, نص كاس سكر غلاس، un demi-verre de sucre glace, كاس سكر عادي، un verre de sucre cristallisé. راح تقولوا لي باللي الكونتيتي او كميه السكر بزاف، نقول لكم معليش خاطرش راح نديروهم مع صفار بيض مشمشمين. تعرفوا الصفار فيه نسبه من الملوحه، باش نعدلوا هذاك النسبه تاع الملح نديروا سكر غلاسي افيك سكر كريستاليزي، شويه فاني، Un peu de vanille, باكي خميره، un paquet de lait surgelé, 5 صفار بيض مسلوقين. نسلقوا 5 بيضات، ناخذوا غير الصفار نرحيهم كما راكم تشوفوا بالفرشات كيما هكا، ونخليهم يبردوا ونحطوهم بجانب. 5 jaunes d'œufs durs qu'on a mixés avec la fourchette, 5 فرينه et de la farine. نبداو نخدموا كالعاده الزبده تاعنا On commence مع par, السكر. travailler notre beurre et notre sucre cristallisé et glacé. نحطوا لا فاني، En rajoutant la vanille, نراجعوا لا فاني ونخدموا et on mélange. حتى يذوب لنا هذاك السكر. On travaille jusqu'à que notre sucre fond. التزيين تاعو راح ندير كونفيتور مربى المشمش اي كوفريت فراولة. انا بغيتو مربى الفراولة، بغيتو شوكولا، كيما بغيتو. ليسونسيال نغلفوه بلا كوفريت كو فريز، ولا اي ذوق بغيتو. انا حنستعمل لو دو فريز. Après, pour la décoration, on a choisi la confiture. La décoration, Non, mais tu pas. pour la décoration, on va rajouter des gaufrettes, goût fraise. Après, c'est vous qui choisissez le goût, que ce soit chocolat ou fraise. Nous, on a décidé de mettre fraise. On rajoute les jaunes, خلطوا مليح، on mélange bien. من بعد نضيفو الفرينة والخميرة تاع الكاطو. On rajoutera la farine et la levure chimique. هايليكم العجينات، حاجة زربي. Voici une fois que notre pâte est prête, voilà à quoi ça ressemble. On a pris un rouleau et on l'a étalé. Et avec un emporte-pièce, nous on a pris celui-ci, on a découpé des petits rubans. Et on jette pas les cœurs, on les laisse pour la décoration. هايليكم العجينة تاعنا كيفاش جات طيبة. ما جمعناها، نطرحوها بالحلال حوالي 1 سنتيمتر، وانا فضلت الشكل هذا كيما راكم تشوفوا. قطعته واحتفظت بهاد لي بتي كور باش نديرهم للديكور. نطيبوا الكاطو تاعنا، وكي يطيب ان شاء الله نوريكم التزيين تاعو كيفاش يكون. On va laisser notre gâteau après cuire et après on vous montre la décoration. هايليكم الحلوى تاعنا تاع البيض المسلوق. بعد ما طاب حلويناه درنا له لا كونفيتور. انا ما كانش عندي لا كونفيتور فريز، درت الكونفيتور ابريكو. جو راجوتي لا روم فريز لو كولورون روج اي لصقته
وعلى الوش تاعو درت له الكونفريت دو فريز اي من درت لا باتامون افيك اون بير ها هو كيمشكلو. في الاول بغيت ندير له القلوب هذوك ما عجبونيش بدلت الدكه فوالا كيما راكم تشوفوا. Voici une fois que notre gâteau est cuit, on a rajouté de la confiture de fraises, mais en fait c'est de l'abricot, car on a mis du colorant rouge et de l'arôme de fraise. On a rajouté également des gaufrettes à la fraise. Et voilà, et au début on avait dit à la place des fleurs on mettrait des cœurs, mais c'était pas... C'est pas joli. C'était pas très très joli. Donc on a mis des petites fleurs en pâte à modeler.